Programa recreativo de producción nacional, con elementos de lenguaje, salud, sexo y violencia, apto para todo público. Kelly Ruiz, pendiente de la roca. José Gregorio Araujo, el igualado. La maracucha con sus brollos. Te tengo una bomba que te va a explotar. La bomba que te enteres. La bomba para que la goces. Por aquí está la salida de emergencia, por aquí, pónganse mucho oxígeno porque esta bomba está fabulosa, porque ya estamos por todos los aires y a volar con la bomba. Muy buenos días, Venezuela, bienvenidos una vez más a La Bomba. Hoy me vine al mejor estilo de una azafata y nuestro estudio se convierte en una cabina de avión porque más adelante nos van a acompañar los integrantes del dúo Maravino, los aviadores, para contarnos detalles de sus proyectos. Agárrense duro porque desde ya despegamos con todo, ¿no es así? Mi gordo bello, que es por supuesto el piloto que está en la cabina. Mi gordo, pero usted parece un piloto de esos elitescos privados, VIP. Sí. ¿Cómo el pasito, gordo, para aprendérmelo así? ¡Zas, para abajo! Para. O sea que hay que mochinchar porque hoy ya es jueves. Pero estamos alegres, ¡Dele! muy contentos y muy felices. Así que súper agradecidos con toda la audiencia por permitirnos entrar a sus hogares. Hoy sí soy un capitán, pero con dos bellas aeromosas. Bueno, feliz jueves, Venezuela. Hoy les tenemos unos bombazos de kriptonita que los van a dejar, pero con la boca abierta. ¿Cómo, abierta, gordo? ¿Cómo? Esos gatos afuera. Porque a petición del público veremos nuevamente la entrevista en exclusiva a la actriz de Ciega de Caro y a la actriz mexicana Susana González. Allí les van a tener y venir unos bombazos porque la Batichica ¿Qué dijo la Batichica, gordo? prometió que nos iba a llamar hoy y que me iba a decir esos chismes porque está taconeando con la poderosa, mi amor, por todos esos canales allá en Venevisión. Y mi amor, y me tiene muchos nombrecitos de los grandes sobres amarillos que la poderosa tiene. Ya están entregando los sobres, gordo. Ya los va a empezar a entregar. Miedo. ¿Y María Ángel? Hoy sí les cuento lo de María Ángel. Ay, pobrecita. Sí. Y lo de la novela también. Pobrecita María Ángel. Y también lo de... Dele. Maracucha, ¿cómo estáis, mi amor? ¿Cómo me le va? ¡Dele, loba! Ya yo llegué. Imagínate, así es, Joel. Ese pareo, señor, detrás Cádiz, haciendo el nené. ¿Qué? Es el Hoy nené. está mi Cádiz. Total. Mire, Yo sí decía, respiro otro aire. ¿Qué les pareciera a ustedes allá en casita, a todos los señores en casa y aquí todos los que están en estudio, que las hermosas se vistieran así? No, Imagínate, no. esos vuelos estuvieran llenísimos, esos vuelos estuvieran agotados. Yo soy la dueña de esa aerolínea y pongo las hermosas en traje de baño, mi amor. Ay, claro. Así que estoy a la orden para hacer negocio con cualquier dueño de aerolínea. Y yo les busco las hermosas así, eso sí, que no se atrase. Y que haya vuelo para Valera directo. Porque para mí, mi amor, esto es una tertulia que yo tengo cada vez que voy a ir a mi pueblo. Ay, Dios mío, una mi tortura, gordo. de verdad. Tengo que irme, volar a Barquisimeto y de Barquisimeto irme en tierra a Valera porque no hay vuelo. Usted recorre Venezuela. No, mi amor. Claro, los Antes- viajes del gordo, pero te voy a decir algo, todos los pasajeros serían bien puntuales, ahí no habría retraso de nada ni nadie llega con la maleta afuera. Pero mi gordo, uy, Esos Dios chores mío, aquí. hoy estamos con unos brollos que están buenísimos, ricos días a toda mi gente, en especial a mi Maracaibo adorado y querido que siempre lo llevo en mi mente y en mi corazón y estoy loca por ver esas luces de Bellavista que me dijeron que quedaron espectaculares. Como siempre, les tenemos nada de hueso, mi amor, puro lomito en materia de chisme, aunque les confieso que estoy un poco triste, ¿Por chi. qué? ¿Nos dejó el avión? Porque mi doña Griselda no pudo venir hoy al programa porque... ¿Cómo que No, porque se está preparando para el encendido del arbolito del centro comercial del Recreo. Ay, no. Y Ay. después se va para los Grammy Latinos. ¿Qué tal? Para los Grammy, maracucha. Sí.
Eso fue lo que me dijo ella. Ah, Yo la voy a ver maracucha. hoy a las 6 de la tarde en el encendido del arbolito. Pero yo me enteré por unos paparazzi así que le tomaron unas fotos ¿A mi quién? comadre, sí, a mi comadre cuando se montaba en su avioneta preparándose para los Grammys latinos. Pero eso más adelante se lo decido, sí, porque ella está ahora como la cantante Liz, Sí. con avión y todo, mi amor. Pero no es la primera vez que yo veo un viaje para Las Vegas que dura 1 hora. De aquí Pero acá te voy a Las decir Vegas. algo, Miquel, eso fue lo que me dijo Yaricela, que le venían a buscar en vuelo privado para aquí. Y se iba en un jet que iba a llegar rapidísimo en 1 hora porque a las 6 era el encendido del arbolito. Ay, no, maracucha, saca las cuentas, eso no me cuadra para Las Vegas, pero ni falta que hace la señora, aunque eso de que se va para los Grammy Latinos no se lo corre nadie. Pero en el momento, ay Dios mío, ¿es verdad lo que voy a decir, mi gordo? Recordar la encuesta de la semana que lamentablemente tiene que ver con Griselda. Si existiera una muñeca de doña Griselda, ¿qué frase te gustaría que dijera? 1, ¡ráyame el repollo! Opción 1. Ajá, Kelly. Opción 2. ¡No te lo puedo! Opción 3. ¡Por favor! Opción 4. ¡Por los orejones de Carmenza! Opción 5. No tengo el monopolio de la razón. Opción 6. No entiendo tu titú. Exacto, faltó la 7 que dijera, no seas políglota. Ay, no. Tan cómica, Miquel, que te ven diciendo la frase de doña Gisela, Dios mío. Si te escuchara le da algo. Pero si ustedes tienen ya su respuesta, solo debes mandar un mensaje al número 1420 con su opción favorita y recuerda incluir tu nombre y apellido para que pueda ser publicado en las pantallas. Así es, vamos a empezar dándole a esta lengua que viene hoy hojilla. Bueno, las noticias del día, la más comentada por la prensa tiene que ver con la mexicana, la Belinda. ¿Qué pasó con la Belinda? Con la regilacha esa, mi ¿Se cambió amor. la clineja para el otro lado? Ay, no, es que hay que ver que las mexicanas, mi amor, sí saben hacer escándalos. Porque les cuento que aparecieron en internet unas fotos groseras de la niña con un empresario. ¿Otras? Sí, otra. Y bueno, así lo mencionó hoy el diario Últimas Noticias con el titular Belinda en escándalo con otro empresario. Y ahora que es Belinda pendiente de la roca, mi amor, por favor, esas mexicanas son peligrosas, mi gordo, Dios guarde. Pero el Diario Universal tituló, publicaron fotos comprometedoras de la Belinda. Uy, el diario El Meridiano escribió Belinda al desnudo. Al parecer Belinda se tomó una foto bien subida de tono con un empresario dominicano llamado Simon Díaz, como nuestro tío Simón, pero este es en inglés, Simon Díaz, donde se ve en ropa interior, ¿Qué? mi amor, y bien acaramelada con el hombre. Ay, mi amor, no me extrañaría que esa sea la razón por la cual la Belinda haya terminado con el exnovio, es el Mariodón. Aunque para mí esto fue publicidad de ellos, el del grupo Camila. Sí, para mí fue ellos que se empataron para hacer un poquito de bulla y después ahí sí vamos a terminar. Aunque no podemos publicar las fotos de la Belinda porque ¿Por son qué? muy groseras. ¿Será para que las señoras se hagan cruces, mi amor? O sea, Sí, imagínate. pero mi gordo, si esa es una niña. Sería un regalito allá para los panas, pero las doñas, mi amor, se hacen cruces. Te voy a Así que decir la algo, mi busquen en gordo. internet. Porque son muy groseras. Pero que dirá la mamá de Belinda, gordo. Ay, la ¿qué va a abuela? decir? Si esa fue la primera que le encarriló en ese mundo. Yo te voy a decir algo, mi gordo, pero mi mamá me ve a mí en unas fotos groseras y le da algo y a mi abuela se infarta. Claro. No, Yo agarraría a la mamá de la Belinda y le agarro y le digo, mire, vamos para el cuarto y le doy toma. O me mojo la mano y le doy 2 cachetadas. Pero si la mamá fue la primera que le abrió la cuenta bancaria para meter todos los ahorros que la mujer hacía para trabajando. Pero bueno, mi gordo, a Eso. lo mejor el hombre se dio cuenta que Belinda no es muy seria que digamos y que detrás de esa cara de niña buena se esconde una verdadera loba como la canción de Shakira. Bueno, en estos casos siempre hay que y tan darle el bella que es, beneficio. porque a mí me encanta la Belinda. Les voy a decir algo, en este caso siempre hay que darle el beneficio de la duda a los implicados. ¿No será que Belinda no sabía que le estaban tomando esas fotos? Porque puede pasar. Ay, Maracucha, por favor. Si basta con verle la cara de placer de la Belinda así con los que ya tiene esos ojos claros. ¿Tú las viste, Porque gordo? yo vi la foto. Si yo no hubiese visto la foto, yo no creo, porque verdad que Belinda me cae muy bien. Pero basta las con verla, vistes? claro, para darse cuenta, mi amor, que sí sabía que le estaban tomando las fotos o fue que por estrategia publicitaria, porque es que las poses eran muy. No. ¿Y quién habrá tomado esas fotos? ¿Serán esas cámaras que ponen la foto y Flo se Ay, estos dispara artistas, sola? es que estos artistas no aprenden. Ellos creen que por videos groseros, mi amor, hacen más Ay, fama o no. hacen más dinero. Por eso que cuando uno está en una situación romántica con su pareja, no debe caer en esos huequitos de fotos ni videos, porque ese señor, eso es cuchillo para su pescuezo, para su garganta. Ojalá aprenda la lección la niñita y no lo vuelva a hacer. Claro, Ay, no, Dios imagínate. guarde, Pero bueno, es pobrecita. momento de irnos a nuestra primera pausa, pero al regreso ¿Qué? les contaremos un bombazo de la Chiquinquirá Delgado. ¡Ay, mi paisana! ¿Qué pasó con la Y paisana? les contaremos por qué estamos vestidos así, Nos vamos a lero, Las Vegas. lero. Y'all ready for this?
Maracucha, esto de ser hermosa a mí me encanta, pero hermosa de primera clase, mi amor, ¿dónde está el billete? Por supuesto, y que viajemos todo el tiempo para las afueras. Claro, ¿dónde está el caviar y el salmón, mi amor, en primera clase? Seguimos con mucho más de la bomba. Ah, mi gordo. ¿Te gusta la canción? Para bailarla bastante. Te ves animado, gordo, con la canción. ¿Te pareces a John Travolta así peinado, mi gordo, cuando estaba muchachito en vaselina? Ah, bueno, esa es la Jenny que dijo, vamos a cambiarte porque Juliana le dijo, lleve secuencia. Seguimos con mucho más de la bomba y te cuento que si contratas televisión con Inter puedes tener internet de 1 mega por un precio que tú no me lo vas a creer. 4 bolívares y no es una promoción, ese es el precio. 4 bolívares por internet de 1 mega. No lo pienses más, llama ya al 0500 Inter 00 o visítanos en inter.com.be y llévate tu internet cachi gratis. Ay, Dios Estaba mío, cuajada, gordo. ¿verdad? Pero me encanta esa cosa de tigre. De A mí me fascina mi gordo porque... ¡Ay, teléfono! Espérenme, espérenme. Siéntate, Dele, dele. Dele, mujer. ¿Aló? Batichica, mujer, estabas perdida. Tenías preocupado. ¿Pero qué te pasa? Estabas como asustada, esa voz tuya asustada. ¿Te tragaste un espanto o viste a Martín Han? ¿Quién es? ¿Ah? Está como atorada. Se quedó como pegada. Sí. Los apóstoles. A lo mejor tiene el gripón. Y saliste volada. Ay, sí, hace falta la Jihan, claro. Ok. Sí, ya me tiene todos los detalles. De la despedida que le van a hacer a la María Ángel Ruiz. ¿Despedida? Mañana en portada. Ay, claro, me imagino, esa va a ser el moequero, Ay. moco parejo. Actriz. Ah, sí. Ay, sí, la quieren hacer llorar como una Magdalena. Y como a ella le cuesta llorar, mi amor. Que la pollina. Me imagino que la Marusi por el apuntador llora. Y ella... Ay, pero yo sí la hago llorar cuando le digo que la pollina le queda fea, que llore. ¿Qué? Ay, Dios, sí, gracias a Dios se va el programa. Pero la batichica también está llorando, mi amor. Pero Batichica, no llores, chica. Ay, le van a llevar a su hijita pequeña al estudio. Ay, tan Ay, esa va a ser la primera sorpresa. La niña. Bueno, ya no es sorpresa, Batichica. Usted es mala, lo está contando. Ay, no, ya, que tenete miedo, mi amor. Sí. Ay, que van a recordar todo lo que ella hizo en los 6 años de programa. ¿Y qué hizo ella? Sí, bastantes aportes. Ajá. ¿Qué? Llamadas, micros, invitados especiales. Ay, sí, claro, mi amor. Un programa estilo La Bomba. ¿Qué? Flores y regalos y lágrimas. ¿Qué? Ay, mi amor. Que se plagian a La Bomba así descaradamente. Bueno, mi amor, ellos se plagian todo. Claro. Es que por eso es que la poderosa está al borde. Ajá, ¿qué? Ah, bueno. Bueno, ya te lo voy a averiguar. ¿Y qué va a pasar con ellos? Que el grupo de los 8 son los mejores. Ay, sí, porque ellos, mi amor, están ahí. Bueno, no los 8. Ahí hay 4 que se salvan. Ajá. Que los llamaron para subir el rating, pero... Ajá. Ah, la loca, la van a meter. ¿A qué loca? Qué loca. Ah, sí. Ay, no puede ser. ¿A qué loca? Dios mío. Ay, bueno, mire, a ti, chica, dile a don Alfred que te prepare un té, una leche tibia con miel de abeja. Para que se le eso pase es el bueno. gripón. Exacto, se le pasa el gripón y es bueno para la piel. Y deja la lloradera, porque va a estar peor arrugada la María Ángel. La María Ángel mañana, mi amor, le van a caer 20 años encima y en la novela no va a aguantar Clopson. Ay, que se opere ya. Ay, Dale, Dios. chao. Mi gordo, ¿pero qué pasó? Pues? Ay, Dios. Mira, me vas a Ay, hacer ya, el favor, ya. Pati, chica, esto es Ya el demasiado show. terrible. ¿Cómo es posible que nos cuente? Vale, no, yo no puedo con ella. Ay, no, que nos pero- cuente todo lo que le van a hacer a la María Ángel mañana. Hay 3 horas de programa con todos los aportes que ha hecho ella, mi amor. Pero bueno, mi gordo, se confirmó lo que dijiste sobre la María Ángel Ruiz. Bueno, ella se ha portado ser madre. Ah, bueno, es verdad, mi gordo, es verdad. Bueno, pero mi gordo, sí van a decir por fin lo de María Ángel, quien finalmente sale como corcho de limonada de portada para ser la protagonista. Dime si eso es verdad o no. Pues, Miquel, eso lo leí yo ayer en el diario El Meridiano y en el
2001. O sea, Maracucha, que ahora va a ser la protagonista. ¿Será que está cobrando más barato que las demás? ¿Y qué pasó con las demás, mi gordo, entonces? Bueno, mi amor, yo siempre dije que la dejaran actuando porque era mejor actuando que animando. Bueno, pero ya veo que me tomaron la palabra. Sí, bueno, eso siempre, gordo. Ella va a estar junto al apuesto y carismático actor Luis Jerónimo Abreu, porque él va a ser el protagonista. Ahí los tienen, vamos a ver si hacen pero se ven pareja. bonito. A ver si hacen pareja. Ya Ahora falta que hagan ya química. veremos si ella defiende el papel, si no le queda muy grande, porque para nadie es un secreto que esto es una vieja estrategia de ejecutivos, que esto viene de México, porque recuerdan el caso de la mexicana, la Galilea Montijo, que tenía años haciendo el magazine, y bueno, y de repente, mi amor, para llamar la atención y hacer pirotecnia, porque eso no se puede llamar sino que pirotecnia, metieron a actuar a la Galilea Montijo junto al actor Eduardo Llanes en la novela La Verdad Oculta, y luego la devolvieron al magazine. Lo mismo hicieron, por supuesto, en sus momentos con Maite Delgado, que la metieron a actuar en una serie que chica, el caso palpable de la Viviana Givelli en Caína, eso es un ejemplo, que bueno, que ella es una actriz animadora. Es verdad, mi gordo. ¿Y qué Una más? animadora actriz. ¿Pero tú crees que esta la devuelven a animar? No, mi amor, ya, por portadas no regresa. Si no funcionó en 6 años, ¿qué pasa a hacer? Y hay más escuelas. se las mandan para su casa. Pero, mi gordo, ¿y qué más te has enterado? ¿Qué otros actores suenan para formar parte de este elenco? Bueno, otra cosa que me pude enterar, que por supuesto el gran actor, uno de los mejores actores carismáticos y súper querido por Venezuela, Carlos Mata, que va a ser el papá de Luis Jerónimo Ay, qué Abreu. chévere, me Ajá, encanta y cómo tendrá actúa él. también de hija a Marjorie Magri, porque Marjorie Magri va a ser una modelo así famosa, pero, Y tiene el pero porte. bien querida, sí, hermana de Luis Jerónimo Abreu. Por supuesto, todo esto va a ser en la novela de Agatha Christie. Martin Hub. Martín, Ajá. pero hay algo que no Pero entiendo, a mi él, gordo. a él le gusta que le digamos Agatha Christie, porque se siente imponente. Ay, Dios Hinchada. mío, pero mi gordo, hay algo que no entiendo, que todavía no me termina de encajar. Por fin Mariela Celi queda en portada o en Canal I, porque esta mañana revisando la prensa, el Nacional específicamente, me enteré que ahora va a animar las mañanas de Un Momento Diferente con Sergio Novelli y Absalón de los Ríos. Entonces yo no entiendo para dónde va esa mujer. Bueno, Mariela Félix, quien se formó aquí en Televen y animó el magazine Casa Loca, aceptó la oferta que le hicieron para estar en portada. ¿Qué? Y bueno, y luego de comprometerse con el Canal I, ella le dijo la verdad, le dijo que no, y al parecer la gerente del Canal I, que es Elaiza Gil, le dijo que no se preocupaba, que ella entendía cuando habían buenas negociaciones y que lo único que le deseaba era suerte. Pero mi gordo les dejó el pelero después de haberla metido en la preventa y todo. Qué pena, eso no se hace. Las dejó guindando, pero yo lo entiendo, porque por la plata, mi amor, baila el mono. Bueno, ¿y qué habrá pasado con la Michelle Vadillo, que la dejaron por fuera como la guayabera, mi gordo? Sí, la A mí Michelle. me encanta ella. No, me extraña que luego de haberla utilizado la dejen por fuera, porque mi amor, como deja ya como están ahorita los apóstoles en Venevisión, que lo que hacen es puro tirar flecha, pero mi amor, a mí me encanta que hayan tomado esta decisión. ¿Por qué? Me encanta ¿Por que qué, sea. gorda? No Me hagas tirar encanta miedo. que sea la Celi. Sí, porque ella va a subir bastante el target, las Sí, doñas. ella- Las doñas la van a ver. Ella es bien bonita. Sí, ella aguanta. Ella aguanta Ay, Dios, cámara. pero parece Ella la quieren las doñas. Imagínate, cuando las doñas vean a la Celi van a cambiar en el acto. Pero ella es Bueno, excelente pero no profesional, mi gordo. y a mí me parece que la hace muy bien. No, una cosa que lo haga bien, pero para Radio Rochela, mi amor. Ay, mi gordo, pero por favor. Ay, Maracucha, no ella seas tiene mucho hipócrita. tiempo animando. No. Para Radio Rochela está bien. Ay, pero no, para no, mi amor, no, no. para estar en la mañana, mi amor. Pero hipócrita, Para ese no. target, como es nuestro público que es tan exigente. Bueno, pero es mi ahorita punto ya de el público vista. cambió. No, Maracucha, ya está bien para Radio Rochela y es mi opinión. Ay, no. Y la mía también. A mí tampoco me gusta ella. Tiene los cachetes muy inflados. Ay, no, Dios mío. la a hermana, mí sí me gusta la hermana, que la hermana de Celi ahí. Kiko. La hermana de Kiko De femenina. Kiko mi gordo. en el Chavo. Ay, no. A mí sí horrenda. me gusta que ella quede ahí porque me parece que lo hace excelente. Ay, vámonos en el avión, chicos. Escuchen a la Maracucha, que ella quede ahí, a esos puntos para abajo. Dele, vámonos en el avión, ponemos el corte. Y al regreso, mi gordo, tenemos unos chismes de la chiqui que está buenísima. No se parten de la bomba en esta cabina de la bomba. Ya venimos. Gloria es tu condena. Estás viendo La Bomba. Ya estamos de vuelta con mucho más de La Bomba y este aeropuerto que está espectacular para recomendarte que para un corazón
doblemente protegido y en perfecta forma. La opción es Omega 3 Now, por ser la mejor combinación de ácidos grasos poliinsaturados que disminuyen los niveles altos de triglicéridos y colesterol. Omega 3 Now le brinda la máxima protección cardiovascular. Viene en una presentación de 100 cápsulas blandas de 1000 miligramos disponibles en las principales farmacias y cadenas del país. Entra en nuestra página web www.nowfoods.com.be, regístrate y conocerás la variedad de productos que te ofrecemos. Y cuando son las 11:29 en punto, bueno, 11:30 porque acaba de cambiar el reloj, estamos completamente en vivo y directo. Quiero saludar, por supuesto, rápido a Héctor Márquez, un mexicano espectacular que está ahorita de reposo en casito. Dios te bendiga, Héctor. No, mejórate para que nos veamos pronto. Y en Barquisimeto a la niña Valesca Rodríguez, que está cumpliendo 2 añitos, sobrina de Luis Aldana. Yo le quiero mandar saludos a un gran, por supuesto, entrenador que nos está viendo, Manuel, besitos, y también a una muchachita que tiene 18 años que está cumpliendo en Puerto Prieto, Jennifer Mejía, de parte de su novio Carlos, que lo está viendo y le quiere dar este regalo. ¡Feliz cumpleaños! Y le informamos a todos nuestros televidentes que las primeras 5 personas que nos llamen al 0212-280-0353 les regalaremos 2 entradas para el gaitazo de la terraza del CCCT aquí en Caracas. No se pierdan esta gran oportunidad. Maracucha, tenemos que ese gaitazo. Estoy llamando, ¿Con mujer. quién está hablando usted ahí? Llamando para ganarme la entrada. Ahora tú eres tú como Griselda llamando. Ay, pero es que yo quiero ir. Tú no puedes llamar. Ay, le digo a Carlos que me dé una. Ah. Ay, pero es que yo quiero ir a este gaitazo, mujer. Desde hace tanto tiempo que no escucho gaita. Pero bueno, esta mañana me enteré que el próximo mes de febrero vienen juntos a ofrecer un concierto el panameño Rubén Blades. Uy, a bailar bastante junto a la mujer de fuego, Olga Tañón. Esto va a estar buenísimo. Yo, por supuesto, me iré a taconear, pero por favor, por allá. Esto será el 18 en Valencia y el 19 aquí en Caracas, en la Universidad En Simón Valencia. Bolívar, en Valencia, Un gran mi amor. saludo a todos los valencianos allá que nos están viendo, arrasando el crecimiento de Televen Uy, en Valencia. sí, ya Valencia es territorio bomba, como siempre lo ha sido. Y siguiendo con los brollos, esta noche se realizará la 11ª entrega de los premios Grammy Latino en la ciudad de Las Vegas, en Estados Unidos. Y Venezuela está haciendo bastante bulla en estos premios porque 6 talentos venezolanos compiten por un gramófono. Así lo tituló el diario 2001. Esta noche Las Vegas, los venezolanos competirán por traerse a casa ese tan esperado Grammy Latino. Vamos a Las Vegas, Maracucha, en el avión porque ya estamos Uy, vestidas. Sí, ya estamos vestidas, mi amor. Además que el diario El Nacional, en un artículo de página completa, tituló Grammy con sonido venezolano, mientras que el Universal publicó lo siguiente: 6 chances para el Grammy. Así es, Henry, también el diario Meridiano hizo eco de esta noticia con el titular: venezolanos la ligan hoy en el Grammy Latino. Esta noche Venezuela estará representada por el dúo Chino y Nacho, que compiten en la categoría Mejor Álbum de Música Urbana. Además tendrán la oportunidad de cantar en este importante escenario que se va a venir abajo con Así ellos. Como deben estar los nervios, Dios mío. Con la Wow. niña bonita, claro, mi gorda, así como también la banda Vinilo Versus, que compite como mejor álbum rock por su disco Si No Nos Mata, y de la misma manera la agrupación Famous Look en la categoría Mejor Diseño Empaque por la carátula de su disco Casa 4. Y también mis paisanos pechochos de Boss Bay, que lograron un puesto en la categoría Mejor Video Musical Versión Larga. Y también mis pechochísimos paisanos de Tecupay, que tienen doble nominación como Mejor Canción Tropical por su tema Sueño Contigo y Mejor Álbum Tropical Contemporáneo con su disco Tiempo. Otro que llena de orgullo a Venezuela en estos premios es el talentoso cantante Ilan Chester, que compite en la categoría Mejor Álbum Folclórico por su colección Tesoros de la Música Venezolana. Una eminencia. Así que le deseamos muchísimo éxito a todos los venezolanos que nos están representando y ojalá se traigan todos esos premios para acá. ¡Ay, sí, mi gordo! Así es. Estoy segura que va a ser así. Va a ser un show con mucha clase y mucho humor a la vez por parte de los animadores, porque será la actriz y cantante mexicana Lucero y el humorista que me cae tan bien, el Eugenio Derbez, mi amor. Y cubriendo todas las incidencias de la alfombra verde estará mi paisana Chiquinquira Delgado, que por cierto, pasó mi con la amor, Chiqui? El chisme. ya la Chiqui tiene todo listo para hacer ese trabajo, porque ayer metida en internet vi unas fotos que la mujer probándose vestidos como loca para el evento. Yo me enteré que la Chiqui se fue para el gran atelier de diseñador venezolano Nicolás Felizola, hermano del gran fotógrafo Guillermo Felizola, en Miami, acompañada nada más y nada menos que por el fashionista de la cadena Univisión, el Rodner Figueroa. Y la mujer Maracucha, al parecer, se probó todos los vestidos que vi en ese atelier. Se
¿será que la tela no le cubría por completo la retaguardia, mi gorda? Gran maleta. Pero es que la chica con ese pompi, mi amor, pone a sudar a todos los diseñadores porque no hay vestido que le pueda entrar a primera. Eso no, te tienen que abrir. Bueno, el vestido que se ponga tiene que tener extra de tela en la parte trasera, en la retaguardia, porque imagínate, para poder solo ajustar. Pero efectivamente lo que tú estás diciendo, sí, la chica estuvo acompañada con la Ronner Figueroa en el atelier de Nicolás Felizola y se metió un vestido rojo así pasión de puñaladas de me habéis A ella le matado. queda muy bien el rojo, va a Con parecer. un escote corazón que le quedaba espectacular, sí, con Se va a ese ver rojo. muy demasiado la de los 7 enanitos, Blancanieves. No, se va a ver, me veo como la de del Roger Page, conejito. la del conejito. ¿Cómo que se llama esa? La Charlie? Rabbit, la Jessica La Rabbit. Jessica Rabbit, por Ay, supuesto, Dios. porque no se le puede negar a la chiqui que tiene la cuerpa espectacular ahora, bien exuberante. Si ella quería ser exuberante, con eso lo logró y ese vestido es una excelente opción para focar en esa alfombra porque va a ser la alfombra verde. Y ella con aquel vestido rojo, mi amor, se va a ver Navidad completamente. Claro, ahí está una de las fotos, mira, Ahí ese es el tiene. vestido, mi gordo. Ahí está el vestido y Ese ahí está vestido Nicolás Felizola. espectacular. Ay, Dios mío, mi gordo, pero yo vi que también se midió un vestido púrpura de corte así como romano, pero creo que no le favorecía porque le hace ver un poco medio cuadrada el cuerpo. Además que ella tiene muchas curvas, más curvas que la autopista, mi amor, y mira, eso es lo que tiene que lucir. Y ahí se ve que no le ajustaba, no le entraba. No, Porque se le ve es que, bien. es que con tanta lola y tanto pumping no Eso es tú un sabes. vestido para un crucero, mi amor. Y Además, parece una claro, avispa porque la cinturita, mi amor, de 56. No, pero Total. si no, mi gordo no se va a levantar al magnate millonario ya en Miami. Más que me contaron mis hermanazas que la chiqui Maracucha también se probó un vestidito negro estampado, pero que tú sabes, como que muy sencillito. Y el que le quedaba mejor ahí está el vestido. Ay, no. Y ese que era muy sencillito para ella. Ese es No muy, me muy gusta. luto, muy vero. Eso es como para ir a un velorio. Ah, parece gordo. Frida. Eso pone en tierra, no pone alfombra. El rojo es el que le queda bien. El mejor que le quedaba era el rojo, como dices tú, mi gordo. Así que ya veremos cuál vestido se pondrá esta noche la chiqui. Ay, Dios. Pero bueno, nuestra producción se puso en contacto con Nachito, el del dúo Chino y Nacho, para conocer cómo están esos nervios, para que tomen bastante té de toronjil, porque esos nervios se los están atacando horas antes del show. Ay, Adelante. sí, a lo Nachito. Dele, Nacho. Nachito. ¿Qué tal, mi gente de Venezuela? Por aquí les habla Nacho del dúo supremo Chino y Nacho y los saludo con mucho cariño desde la ciudad de Las Vegas, donde estaremos presentándonos en los Latin Grammys. Esperamos que ustedes estén pendientes de lo que va a suceder con nuestra presentación y la nominación al mejor álbum urbano del año. Y vamos a estar cantando en la ceremonia, así que es súper importante para nosotros. Creemos que va a marcar un antes y un después, no solamente para la música que hace Chino y Nacho, sino para la música venezolana en general. Y bueno, mira, nada, estamos ahí a la expectativa. Esperamos que toda la gente de Venezuela nos envíe sus energías positivas y veamos qué pasa. Con el Miss Venezuela y con el Grammy, yo creo que han sido los espectáculos que realmente han llevado más producción que nosotros hemos hecho alrededor de nuestra carrera. Incluye vestuario. Trajimos casi todo el cuerpo de bailarinas de nosotros. A mí me va a vestir el venezolano Giovanni Escutaro, que, mira, me hizo este gran trabajo, me encantó lo que hizo con mi traje y le puso todo el cariño del mundo, y es bueno también poder estar con un diseñador venezolano también, ¿no? Saludos a toda mi gente de La Bomba que han hecho un trabajo increíble. Gracias por creer tanto en el talento venezolano. Así es, Ay, muchísimas qué gracias a ti, felicidad. Nacho, de verdad que la mayor de la suerte con tu traje de Escutaro, con tu talento, que se traigan esos premios. Uy, sí, mi gordo, ojalá se traigan ese premio, a mí me da algo, ellos se lo merecen, porque han trabajado bien duro, al igual que el resto de todos los venezolanos que están nominados. Imagínate tú, una eminencia como Ilan Chester, ¿qué te puedo decir? Con esto nos vamos a un corte comercial, pero el avión de La Bomba está a punto de despegar para los Grammys Latinos. ¿Será que nos vamos a meter como nos metimos en Venezuela? ¡Ay, Dios mío, venimos, el compañero y paisano! Estás viendo La Bomba. Seguimos con mucho más de La Bomba y te cuento que les tengo una fabulosa noticia a todas las fanáticas y usuarias de Traviesa de Caracas. Este viernes 12 de noviembre abre sus puertas el centro de distribución de Traviesa en Caracas, en la avenida Universidad, esquina de Sociedad. Sí, ahora todas nuestras aliadas y aquellas que aún no lo son, pero están dispuestas a comenzar un negocio propio, ofreciendo las famosas líneas de carteras y sandalias traviesas. Tienen su sitio en Caracas, donde podrán acudir a conocer las últimas colecciones. Las esperamos en nuestro nuevo centro de distribución en la avenida Universidad, esquina de Sociedad. Ahora les cuento que nuestras cámaras de La Bomba se fueron para el ensayo de la obra musical del cantante venezolano Guillermo Dávila. Vamos a verlo.
teatro titulada Ensayo del cantautor venezolano Guillermo Dávila, quien les mostrará al público asistente de una forma jocosa cómo se montan sus presentaciones. Guillermo, ¿cómo estás? Bienvenido a La Bomba, en pleno ensayo. ¿Cómo estás? Mira, bueno, Griselda viene para acá. Sí, ella está ahí, ya yo la vi allá afuera haciendo su colita. Bueno, pero viene porque va a cantar conmigo. Le tenemos preparado un sitio fabuloso donde va a estar. Gracias por venir. Un saludo a toda la gente que nos está viendo a través de La Bomba. Mira, pero ¿de dónde surge toda esta idea de hacer de esto un espectáculo, de hacer de esto una obra de teatro? No es una obra de teatro, es como un performance donde, como pueden ver, se ensaya, pasa de todo en esto. Y el público se monta, canta con uno, lo bajamos, lo subimos. ¿Cuál es el mensaje que quieres dejar a todo ese público asistente? A través del ensayo, yo quiero dejarles un mensaje que tiene que ver con el ensayo y el error de nuestras vidas, llevado aquí, en un ensayo así como estás viendo. Un saludo grandísimo, amigas, amigos de La Bomba, pórtense bien para que no les salgan arrugas. Tenemos que ir, Dios mío, aquí como estamos taconeando y hablando. Tenemos que ir, que Guillermo nos invitó y tenemos que ir a verlo. Aquí la maracucha y yo. ¿Qué estaban tejiendo por ahí? Para ponernos de acuerdo para ir a ver al lado. No, ustedes se están poniendo de acuerdo quién va a la ventana para ir para Las Vegas hoy. A mí me dan pasillo del avión. No, yo voy a la ventana porque yo guindo, mi amor, hasta Las Vegas. Y tal y como lo anunciamos al principio del programa, ayer los televidentes se quedaron locos con la gran exclusiva que nos dio la fabulosa bella que nos está viendo, animadora y actriz Desideria de Caro. Saludos. Saludos, mi Desideria, donde nos habló de sus nuevos proyectos y de su embarazo. Pero eso fue solo un abreboca porque hoy les tenemos más material junto a la bella mexicana Susana González. Vamos a verlo. Vamos a ver. Amigos de La Bomba, como siempre, tenemos las primicias y las exclusivas directamente desde México. A Venezuela llega una gran actriz reconocida, la hemos visto, mi gordo bello, yo me imagino que tienes que saberlo, e innumerables novelas reconocidas a nivel mundial y muy vistas aquí en nuestro país. La gran actriz, la bellísima Susana González. Bienvenida a Venezuela, bienvenida a Televen y, por supuesto, bienvenida a La Bomba. Muchísimas gracias, es un gusto poder estar aquí, sobre todo porque hay gente muy querida que de verdad que aprecio muchísimo, quiero con todo el alma. Y lo que vamos a tratar de hacer aquí en el programa es precisamente eso, acercarnos de una manera pues muy natural a las mamás y decirles que nosotros como mamás también tenemos muchísimas dudas, tenemos miedos, que fuimos primerizas también, entonces que vamos a tener en este programa expertos que nos van a aclarar muchas dudas. Este programa también va a tener farándula, entonces vamos a invitar a mamás famosas a que nos cuenten su experiencia, porque muchas veces las vemos, ¿no? Todas perfectas, que la pestaña. ¿Cómo se hacen los teteros? No te preocupes, es facilísimo. Es fácil. Ustedes me van a enseñar a hacer todo eso. Les mando un beso. Muchas gracias por todo. Saludos a La Bomba. Saludos a La Bomba. A José Gregorio, a doña Griselda y a la Maracucha. A doña Grisela y a la Maracucha. A doña Griselda no, ya está medio mayorcita y es media, tiene sus achaques. Sobre todo a ella, le mando un beso con todo cariño. Felicidades por este segundo bebé que viene en camino y por este nuevo bebé, que se podría decir así, por este proyecto de manos de Tumaca Productions. Cuéntanos un poquito esta nueva faceta como productora, ahora como conductora de un programa que yo sé que todos los que nos están viendo están muy pendientes porque se identifican contigo, que van a ser mamá, que quieren ser mamá o están en esa etapa que están a punto ya de ser madres. De verdad quiero felicitarlos a todos, quiero felicitar a La Bomba, creo que está en su mejor momento, de verdad que no tienen competencia alguna y darles las gracias en esta primicia que estoy dando frente a ustedes, que es la de un programa que estoy produciendo y estoy conduciendo al lado de la mexicana famosísima, talentosísima Susana. Y de verdad que es un privilegio para mí trabajar con ella. La había admirado muchísimo como actriz y ahorita tengo la oportunidad de poder compartir con ella la parte de conductora. A ver la barriguita. Ay, mira la barriguita. Bueno, la barriguita no, la barrigota. Pasa que es un poco más pequeña que la de Tulio Andrés. Cuando salga el programa al aire es de corte internacional. ¿Lo van a pasar dónde? Eso todavía no lo podemos revelar. De repente Televen se puede llevar la primicia y La Bomba van a estar invitados. ¿Qué vamos a ver diferente? Bueno, porque tenemos de todo. Es como un magazine. No simplemente nos estamos enfocando a las madres, que puede ser entre todo el tema principal, pero nos estamos enfocando a los bebés. Vamos a tener entrevistas con psicólogos, vamos a tener entrevistas de farándula. Besitos a la gente de La Bomba. Un beso, Kerly. De verdad que muchísimas gracias por estar. Gracias a ustedes y también felicidades a Tulio por este bebé que viene en camino, el segundo bebé. Fabuloso. Bueno, pero con esto nos vamos a un breve corte, pero al regreso todo el equipo del avión
La Bomba estará conversando con los aviadores. Ya venimos con más. Ya venimos. Mi primer amor, mi primer beso, mi cariño. Estás viendo La Bomba. Ya estamos de regreso y por supuesto en compañía de mi paisano Los Aviadores. Me traicionó la gripe. Bienvenidos chicos, cuéntenos cómo ha sido ese disco. Voy a decirte porque déjenme decirle que el de la colegiada estuvo más pegado que pantalones de Mar Enrique. Bienvenidos a su casa La Bomba. Bienvenido. Mira, muchas gracias. Muchas gracias, y menos mal que dijiste tú lo de Omar y no lo dijimos nosotros. Sí, sí. Súper contento de estar aquí en La Bomba y bueno, principalmente contigo, mi amor, que te conozco desde cuando fuiste primera finalista de la Claro que sí, Chinita, nos conocemos desde hace tiempo ya. Sí, entonces mira, súper contento, gracias a Dios. Bueno, promocionando este nuevo tema, Muero de Amor, que ya gracias a Dios en Estados Unidos y Puerto Rico ya es un éxito, está entre los primeros 20 lugares del chart tropical en Billboard, al igual que en República Dominicana, Honduras, o sea, estamos muy contentos. Internacionales. Gracias, Sí, a Dios, gracias a y Dios. queremos, bueno, que Venezuela conozca este tema. Y vamos a estar haciendo muchas presentaciones, que bueno, David le va a comentar. Claro que sí, vamos a estar acá en Caracas, en la capital, el día primero. A ver, cámara 2, 3, 4, 1. Ok, vamos a estar el día primero en Caracas, acá, junto a la Superbanda de Venezuela, a nuestros panas de los Guacos. Vamos a estar con Gran Coquibacoa, imagínate. Vamos a estar con Cardenales del Éxito, en fin, nuestro amigo Omar Enríquez también va a También, estar con sus presente. pantalones bien apretados. ¿verdad? Como se escucha. Allí en el video podemos observar que está la espectacular actriz Marlene de Andrade. Estaba Katira ahí, fabulosa. Sí, de Ella. verdad que pues, gracias a ella y a Winston que estuvieron participando con nosotros en este video. Bueno, muy panas, la pasamos súper rico. De verdad que le hicimos muy rico. O sea, fue un Hubo feeling, una feeling. química bien Muchachos, bonita. ¿y cuál es la Sí. propuesta musical de Los Aviadores? Sabemos que hay mucha música tropical en este disco, pero ¿qué más podemos encontrar? Mira, nosotros cuando comenzamos con este disco lo que no queríamos era parecernos a lo que está sonando. Más de lo mismo, Sí, pues. sabemos que el mercado está muy competido, hay muchos merengueros, salseros, bachateros, reggaetoneros, en fin. Y lo peor es que lo hacen bien. Y nosotros tratamos de hacer algo diferente y entonces pues sí tomamos un poco de la base de lo que es el vallenato, la caja, guacharaca y acordeón. Esa música tropical que es fabuloso, que le encanta a todo el mundo. Ustedes desde hace 7 años viven en Estados Unidos, pero ahora están acá radicados en Venezuela para promocionar su disco. También han hecho promoción en Puerto Rico. ¿Qué tal el público con ustedes allá? Mira, Bueno, súper bien, súper bien. Fíjate que en Puerto Rico, gracias a Dios, como William lo comentó, teníamos 3 semanas en primer lugar en una emisora que se llama Z y la respuesta del público ha sido excelente. En Honduras estuvimos en primer lugar con Colegiala en el país, o sea, es algo que ha sido progresivo y cada país se va sumando y hemos estado trabajando porque cada vez que vas a un sitio diferente tienes que atacar nuevamente y hacer una forma de trabajo para que eso funcione y esa flor pues crezca y tenga su retoño, ¿no? Y por lo menos en Dominicana también, fíjate que estuvimos con Colegiala también en Italia y España, porque salió un disco de compilados Colegiala. Claro. Entonces de verdad Sí. que Dios nos ha bendecido mucho, Bueno, y estamos por súper supuesto, contentos. La Bomba siempre apoyando el talento nacional. Claro que sí, muchachos. Una pregunta que les debe hacer todo el mundo, que ellos sepan más o menos por dónde viene la cosa. ¿Por qué decidieron llamarse Los Aviadores? Bueno, fíjate que nosotros comenzamos con este proyecto, escribimos 5 temas del disco, ya teníamos escrito 3 y no teníamos nombre. Entonces estábamos con la cuestión de las pasiones, lo que nos apasiona. Lógicamente, pues la música es nuestra primera pasión y entonces ahí fue cuando comenzamos a hablar de las otras pasiones. Y bueno, la aviación es una pasión mía de toda la vida y en un momento dado estudié aviación. Y bueno, David pues no ha tenido la oportunidad de estudiarlo, pero también le llamó mucho la atención. También lo montamos en la cabina. Exacto, y dijimos, bueno, vamos. Pero no con William, por favor. Entonces No, dijimos, está cansado, William. vamos a juntar nuestras dos pasiones en un solo nombre y ahí es donde salen Los Aviadores. Todavía seguimos buscando hermosas por si acaso. Sí, sí. Ahora tengo. Imagínate con esas hermosas así, mi amor, se llenan. Muchísimas gracias por acompañarnos y nos despedimos de Venezuela. ¿Recordamos las fechas de Sí, presentaciones? pero antes quiero decir, por favor, a todos los fanáticos de La Bomba, no se vayan a perder este 1 de diciembre que vamos a estar aquí. A los fanáticos de esta chica y de este caballero No, y la pueden feria, ir, la feria de la Chinita. porque ellos van a estar bailando bailando con nosotros en bikini. Bikini Total. Y ellos van a estar en la tarima con nosotros. Claro, lo que no sé es cuáles son los Nos colores están que van a invitando con usar. traje de baño y todo. Claro que Para sí, escuchar, claro ya que sí. sabemos. Ya sabemos que va con traje de baño incluido en la invitación. Ok. Eso va a estar a reventar. Con el favor Así de es, Dios, pero amén. nos despedimos con música y con todo el talento de Los Aviadores y su tema, Muero de Y ustedes amor. tienen que venir a bailar con nosotros. Vamos a Vamos a bailar con ustedes. Como quisiera ser
la lluvia que te moja, vivir en tus pupilas, ser el aire que te roza, el sol que te acaricia, la luna que te arropa. Como quisiera ser esa aspirina que tú tomas. Vestirme con tus besos es mi mayor anhelo. Como quisiera darte las estrellas de mi cielo. Ay, corazón, escucha mi voz, que pasa el tiempo y se impacienta mi razón. Ay, corazón, escucha mi voz, que pasa el tiempo y siento que muero de amor. Como quisiera ser pequeño como hormiguita, para perderme en tu cuerpo y disfrutar tu anatomía. Como quisiera ser la musa que te inspira, las notas que me faltan para hacer tu sinfonía. Nacer de tu silencio, morir contigo quiero. Como quisiera ser el dueño de tus sentimientos. Ay, corazón, escucha mi voz, que pasa el tiempo y se impacienta mi razón. Ay, corazón, escucha mi voz, que pasa el tiempo y siento que muero de amor. Tu consentido yo seré, te endulzaré como la miel, con mis caricias te daré la primavera de mi ser. Pasito a paso yo entraré y en tu mirada viviré. Amor eterno juraré, tu alma gemela yo seré. ¡Hueva! ¡Qué rico! ¡Agua! ¡Levántalo, Helio! Que aquí llegaron. Y pa' mi pueblo, los aviadores.